Unidad 4. Escucha esta conversación en inglés. I'm sorry to trouble you, but do you know how this machine works? Do you mean the washing machine? Yes. Well, I guess you just put your quarters in the slot, like this. Oh, now I see. They go flat. Durante los minutos siguientes, usted aprenderá a participar en esta conversación y a comprenderla. Escuche con atención todo lo que se dice y repítalo tan exactamente como sea necesario. Imagínese que está en una lavandería pública automática, localizada cerca de su residencia. Acaba de trasladarse a este barrio y está teniendo dificultades tratando de hacer funcionar la máquina lavadora. Le pide entonces ayuda a una clienta. Escuche la manera de solicitar ayuda con cortesía. I'm sorry to trouble you, but do you know how this machine works? Escuche de nuevo. I'm sorry to trouble you, but do you know how this machine works? Escuche y repita. Do you know how this machine works? Do you know how this machine works? I'm sorry to trouble you. I'm sorry to trouble you. Discúlpese con la cliente por haberla importunado. I'm sorry to trouble you. Ahora pregunte usted cómo funciona esta máquina. Do you know how this machine works? La mujer replica preguntando. Do you mean the washing machine? Haga usted ahora la misma pregunta. Do you mean the washing machine? Yes. Primero ella reflexiona por un momento y luego dice. Well, I guess you just put your quarters in the slot, like this. Escuche y repita usted. Well, I guess you... Well, I guess you... just put your quarters in the slot. Just put your quarters in the slot. Like this. Like this. ¿Qué debe hacer para que funcione la máquina? Well, I guess you just put your quarters in the slot, like this. Repita de nuevo. Oh, now I see. They go flat. Usted se da cuenta de la posición en que las monedas de 25 centavos deben introducirse en la ranura de la máquina horizontalmente. They go flat. Repita usted. They go flat. ¿Cómo entran? Flat. Oh, now I see. Ahora, repita usted esto. Oh, now I see. Observe que la expresión I see significa I understand. Repita de nuevo. Oh, now I see. Oh, now I see.
Diga que entiende ahora. Oh, now I see. Ahora diga usted que ya comprendió que las monedas penetran horizontalmente. Oh, now I see. They go in flat. That's it. Repita. That's it. La clienta le dice a usted que así es y procede a explicarle cómo se carga la máquina diciéndole también que ponga el jabón en polvo y que cierre la portezuela. Escuche atentamente. Then you load your machine, put the washing powder in, a cup full, and close the lid. Escuche y repita, frase por frase. And close the lid. And close the lid. Put the washing powder in. Put the washing powder in. Then you load your machine. Then you load your machine. Then you load your machine, put the washing powder in, a cup full, and close the lid. Then you load your machine, put the washing powder in, a cup full, and close the lid. It takes about 30 minutes. It takes about 30 minutes. ¿Cuánto tiempo toma la máquina? It takes about 30 minutes. Después de lavar su ropa, usted necesita sacarla. Así que usted solicita información sobre la forma cómo funciona la secadora. Escuche ahora y luego repita. Does the dryer work in the same way? Does the dryer work in the same way? Pida información sobre la secadora. Does the dryer work in the same way? Yes, it does. Repita. Ella le confirma que la secadora funciona de una manera similar, excepto por un detalle. Escuche otra vez. It's front loading. ¿Ha comprendido usted? Hay que introducir la ropa por el frente y no por encima. It's front loading. Repita usted. It's front loading. Repita. It's front loading. You'll need 5 quarters, too. ¿Qué es lo que usted necesita? ¿De qué manera la cliente le dice a usted que el uso de la secadora también le cuesta 5 monedas de 25 centavos? You'll need 5 quarters, too. Thanks for your help. I appreciate it. Dele las gracias por su ayuda de esta manera. Escuche de nuevo. Thanks for your help. I appreciate it. Repita usted. I appreciate it.
I appreciate it. Thanks for your help. Thanks for your help. Vuelvo a darle las gracias de la misma manera. Thanks for your help. I appreciate it. Escuche este diálogo cuantas veces sea necesario hasta que lo aprenda bien. Ahora, vaya a una lavandería automática cerca de su residencia y trate de que una clienta le enseñe a usar la lavadora y la secadora. Comience por pedirle ayuda exactamente de la manera que acaba usted de oír. I'm sorry to trouble you, but do you know how this machine works? Do you mean the washing machine? Yes. Well, I guess you just put your quarters in the slot like this. Oh, now I see. They go in flat. That's it. Then load your machine, put the washing powder in, a cup full, and close the lid. It takes about 30 minutes. Thanks for your help. I appreciate it. Simple really when you know how. I'm sorry to trouble you, but do you know how this machine works? Do you mean the washing machine? Yes. Well, I guess you just put your quarters in the slot like this. Oh, now I see. They go flat. Este es el fin de esta unidad.